Shalom. Selamat betemu baru bala menyadi semua ti dikerindu aku dalam Tuhan Yesus Kristus. Sekali tu aku ka meransang kitai enggau jaku Tuhan kena ngingatka kitai baru nak negapka pengarap kitai ngambi kitai terus nangi ngasika Tuhan. Sebedau nya aku mai kitai besampi dulu bala menyadi. Arang kitai besampi. Allah Taala Apai kami di serega. Allah Taala ti dikelala kami nengah Anak Tunggal Iya Empu, Jesus ti Kristus, lalu nyadika Tuhan enggau Juruselamat kami. Kami ngadap Nuan, Tuhan, enggau pengarap enggau pengadang ati kami. Tulung lalu saup kami laban kami deka ningaka pesan ari Nuan. Kami ka belajar ari Bup Kudus iya nya Jaku Nuan. Kami idup ukai idup le ruti enggau asi aja, tang kami deka idup enggau leka jaku ti pansut ari mulut Nuan. Saup kami diatu Roh Kudus datai Nuan. Ngelawa setiap ati kami semua, kelebih agi hamba Nuan ti bejaku ditu Tuhan. Ngaku mayuh pemungkang enggau pengurang. Mayuh pengelemi semua iya Tuhan. Aku enda lebih ari bala menyadi aku ti ninga. Enda lebih bala menyadi aku ti bisi betunga enggau aku ditu. Tuhan, tulung kami semua. Beri aku Roh Kudus Nuan, Roh Kudus Nuan nyereta aku Tuhan. Beri Roh Kudus Nuan Tuhan menuh ke idup aku. Bejaku Tuhan Nuan ngena aku diatu Tuhan. Meransang bala menyadi aku ti benung dalam pengarap ti nganti Nuan datai. Oh Tuhan, tolong kami semua. Serahka pengawa gempuru kami tu ari pun nyentuk penembu lagi. Semua ba jari Nuan ti kuasa. Semua kuasa-kuasa ti ukai ari Nuan, kami muru dalam nama Yesus. Nama pun roh ti ngasuh segau-segau runding kami. Kami ngikat semua kuasa dalam nama Tuhan Yesus. Tuhan, Nuan ngambi tempat ba ati kami. Nuan ngambi palan ba runding kami. Awakka kami Tuhan ulih nyembah ulih muji mesai sereta belajarka jaku Nuan. Jaku Nuan ulih kami peratika Tuhan enti nadai roh Nuan diau di dalam kami. Ngena penemu ngena pengelandik kami empu, kami enda ulih meretika jaku Nuan. Tang kami mereti pabila Nuan meri roh Nuan diau dalam kami. Kami dalam Nuan, ngajar kami jalai Nuan. Tolong kami Tuhan, bagi nembiak Nuan, hamba Nuan ti bejaku, nyerahka diri empu aku ba jari Nuan, lalaika aku baruh rega Nuan ti berkuasa. Dalam nama Jesus Tuhan, kami besampi. Amin. Amin menyadi. Jaku Tuhan ga kena aku meransang kitai menyadi inya ke dia diambi aku ari bup pengajar bagi ke 12 ayat 13. Kitai teleba semua enggau jaku Tuhan tu. Iya nya jaku kenang kitai ke malam tu ka diambi aku nya belajar ngasika Tuhan. Dalam bup Pengajar bagi 12 ayat 13 ku iya munyi tu aku macha ka kitai semua. Munyi tu ku iya. Semua utai udah disebut magang. Siti utai agi deka disebut iya nya nangi ka Allah Taala lalu ngasika pesan iya. Nya kebuah kitai mensia digaga. Menyadi di dalam Tuhan Yesus Kristus. Mayuh orang Kristian nemu Allah Taala, tang sida enda ngasika pesan Iya. Sida ngembuan pengarap ke Allah Taala. Sida nemu Tuhan Jesus, tang mayuh sida iya enda ngasika jaku Allah Taala, ke pesan Allah Taala. Sida semina arap aja, tang enda ngasika pesan Tuhan. Nya alai ditu iya madah, semua utai enda disebut magang. Tang siti agi utai deka disebut, nangi ke Allah Taala lalu ngasika pesan Iya. Nangi ke Tuhan lalu ditangkanka ngasika pesan Tuhan. Menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus. Enda chukup kitai arap aja ti kitai enda andal. Enda chukup kitai nangi ke Tuhan tang ti enda ngasika pesan Iya. Semua dua iti ka bejalai serentak. Nangi Ngasika pesan Tuhan. Au, enti kitai semina ngasi aja, tanda nangi enggai nyadi. Enti kitai mega nangi, enda ngasi enggai nyadi. Kedua-dua, nangika Allah Taala. Dini kitai ulih nangika Allah Taala? Ari kitai ti belajarka pesan Tuhan. Ari kitai ti ningaka pesan Tuhan, lalu belematika iya. Ya, Tuhan ngajar kitai jalai baka ni kitai talukka Iya, iya nya ngasika pesan Iya. Nama ti ditangkan kejut ngagai kitai? Iya nangkan kitai ba Jot ayat 20 ku iya enggau 21 ku iya munyi tu, Tang kita pangan dikerindu aku. Pajakka pengawa kita ti nirika diri empu atas pengarap kita ti tuchi, besembiang dalam kuasa Roh Kudus. Seterusnya ayat ke 21. Intu diri empu dalam pengerindu Allah Taala sekumbang kitai nganti Tuhan kitai Yesus Kristus dalam pengasih Iya meri kitai idup ti meruan. Menyadi di dalam Tuhan Yesus Kristus, siku ari orang ti setia mela Tuhan iya nya Jud. Nangkan kitai baru, madahka kitai awak kitai majak nirika pengarap kitai atas pengarap ti kudus ulih kuasa Roh Kudus, atas pengarap ti tuchi ba Bup Kudus ke ditemu kitai diatu. Nya alai ku iya, pengawa kita ti nirika diri empu atas pengarap ti tuchi, besembiang dalam kuasa Roh Kudus Ukai besembiang nunda leka sembiang orang bukai. Ukai ningaka sampi orang bukai. Tang besembiang ngena kuasa Roh Kudus iya ke udah diberi Tuhan ngagai nuan, nya diau dalam nuan, nya ti nguluka nuan besampi ngagai Allah Taala. Amen. Minta enggau bemacham-macham peminta, Roh Kudus nguluka nuan, ngarika nuan minta ngagai Allah Taala ti Apai. Dalam Rom bagi ke lapan ayat 26. Roh Kudus datai nulung nuan, mantu nuan laban nuan lemi, nuan nadai daya. Lebih agi diatu, kitai benung terebunsa laban pengawa ti bekurung. Anang tusah ati menyadi, kitai bekurung, jaku Tuhan enda ulih kurung. Kitai enda suah keluar, tang jaku Tuhan ulih keluar nengah YouTube, nengah Facebook, nengah apa pun, jaku Tuhan enda ulih dikurung, jaku Tuhan enda ulih di ditanchang. Eh, tang jaku Tuhan tetap jaku Tuhan. Ingat ke jaku Tuhan. Amat utai jadikan kitu penyakit macam-macam perang layak nyadi entara utai. Bukit meletup, bah besai, semua dah bisi magang. Tang ku Bup Kudus, ukai reti nya pengujung dunya. Udah abis Injil tu ditusui, baru pengujung dunya. Reti nya Tuhan tadi agi majak ngasuh kitai ngerembai ke Injil ngena chara nama pun. Baik ngena Facebook, baik ngena WhatsApp, baik ngena message, baik ngena YouTube, baik ngena nama pun. Tang Tuhan ngena chara bermacam-macam chara. Menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus. Nya alai aku meransang kitai. Pajak ka pengawa kitai ke niri ke diri empu atas pengarap ke tuchi besembiang dalam kuasa Roh Kudus. Amen. Tuhan bala rinduka kitai. Nya kebuah Iya seruan nangkan kitai ngambika kitai enda leju tang terus besampi ngadap Tuhan. Laban Iya rinduka kitai, nya nya kebuah Iya ngaga kitai mensia awak kitai terus nangi ngasika Iya. Intu diri empu dalam pengerindu Allah Taala sekumbang kita nganti Tuhan kitai Yesus Kristus dalam pengasih Iya meri kitai pengidup ti meruan. Menyadi, tu utai ke diadang tuo. Iya nya idup ti meruan. Tuo ba dunya tu enda ulih idup meruan. Idup meruan pen tua seberapa lama aja. Udah berasai lama, tang idup ti meruan ku Tuhan Yesus ke Bup Kudus tu iya nya idup ke enda nemu abis. Nadai agi penyakit, nadai agi nyabak, nadai agi tusah, nadai agi suntuk, nadai merlu ke supermarket semua. Ya. Semua nadai. Ba indu ti idup ti meruan. Digiga nuan penadai meh. Nama penusah nuan ngiga nadai. Dia nadai nuan agi besampi, nadai belajar besembiang agi, nuan tak muji Tuhan aja. Nuan nemu Tuhan meri nuan idup ti meruan. Diatu, sementara kitai nganti, sekumbang kitai nganti, Tuhan Jesus Kristus datai dalam pengasih Iya deka meri kitai pengidup. Kitai mesti besabar, belajar ngasi ke Allah Taala lalu ngasi ke pesan Iya. Bacha Bup Kudus menyadi tiap-tiap hari laban maya diatu kitai enda asuh mindah. Tang kitai ulih macha Bup Kudus, kitai ulih besampi bala mati ke pesan Tuhan. Pesan Tuhan tu ti meri kitai ukai semina idup di dunya aja tang idup di serega nya idup ti meruan belama-lama-lama-lama iya. Menyadi Tuhan Yesus sudah memutihka. Lebuh iya mati dia teregang. Udah nya iya dalam kandang tiga hari Allah Taala ngangkat iya idup baru. Lalu bejalai dalam kandang 40 hari madah ngagai bala murid iya. Aku idup, aku idup, aku idup. Selepas nya baru iya nugong bala murid-murid iya. Sebedau iya niki ke serega, iya ngasuh sida nganti dulu kita, ku iya, nganti kuasa Roh Kudus datai nulung kita. Udah nya iya niki terus, iya duduk sepiak kanan Allah Taala. Surat Rom bagi ke lapan ayat 34. Ha? Iya duduk di sepiak kanan Allah Taala. Iya ningaka sampi nuan. Iya ngarika nuan ngagai Allah Taala diatu. Iya idup. Nya alai tiap-tiap orang ti nganti Tuhan enggau ati ti ngasi, enggau ati ti nangika Tuhan, ingat menyadi nuan deka bulih enggau Tuhan bendur ti meruan belama lama-lama iya. Haleluya. Tuhan dah nyendia endur ke kitai. Tuhan cuma nganti minit, nganti jam. Kitai nganti maya Tuhan ngangau kitai datai. Bersama-sama maya. Dalam John 14 ayat 1 ngagai 3 ku iya nganu murid iya, anang kita irau, anang kita tusah. Aku kin nyendia endur alai kita. Dalam rumah Apai aku mayuh endur diau. Aku udah nya datai baru ngagai kita, ngambi kita bulai enggau aku dini endur aku dia enggau kita sama. Tuhan Jesus ti udah mati idup. Nuan ti percaya ka iya, nuan ti ngasi, nuan ti nangi ke Tuhan diatu menyadi. Puji nama Tuhan, kemaya nuan mati, kemaya mega nuan idup ulih enggau Tuhan. Maya nya nuan mati, ingat, seput ti penudi nya, nya nuan ngena idup ti baru diberi Tuhan begulai enggau Tuhan bedau ti pemadu mulia. Nya alai diatu kitai belajar taluk, belajar ngasika Tuhan. Menyadi lebuh ku belematika orang sebelah pasar ti meli sayur mimit aja orang ulih itung ti bejalai. Orang belajar taluk. Nitihka dipadah orang sebelah TV, bisi 95% orang ti ngasi. Reti nya 5% orang ke enda ngasi ke perintah bekurung tu. Menyadi ti dalam Tuhan Yesus Kristus, kitai mesti taluk ke perintah kitai. Laban perintah merintah ti enda Allah Taala ngemenda iya nulih merintah kitai. Satu, kedua kitai ti milih sida ngasuh merintah kitai. Kitai mesti taluk ke sida, ngasi ke sida, nitihka jaku sida laban nya tanda pemerintah kitai. Ngai meda kitai sakit, ngai meda kitai tusah, nya ngasuh kitai bekurung ngai ke antu penyakit datai ngagai kitai, nyerang kitai. Sida keselamatan kitai di dalam jari sida. Tapi enggi kitai orang Kristian dalam jari Tuhan tang kitai mesti talukka perintah menua tu laban nya sigi munyi ke jaku ikrar orang kelia munyi tu ku iya ngayau jaku laut mimit ku iya. Maka kami rayat Malaysia ba ikrar menumpukan seluruh tenaga dan usaha kami untuk mencapai cita-cita tersebut. Percaya kepada Tuhan, kesetiaan kepada raja dan negara, keluruhan perlembagaan, kedaulatan undang-undang, kesopanan dan kesusilaan. Tu siti ikrar kitai. Kitai percaya ke Tuhan, kitai mega percaya ke raja enggau keseluruhan perlembagaan, kedaulatan undang-undang. Menyadi, ingat, sapa ulih ngapal tu? Tu meh utai ke dipatutka kitai. Tuhan meri kuasa ngagai pemerintah. Diatu udah berengkah sida nyadung pemakai ngagai orang ke enda mampu meli pemakai. Sida ti begaji hari. Puji nama Tuhan kitai bempu perintah ti chukup manah. Ati enggau kitai rayat enda ngira agama, enda ngira bansa. Tuhan rinduka kitai. Sida iya mega sayauka kitai. Nya alai kitai diatu ku Bup Kudus madah, Intu diri empu dalam pengerindu Allah Taala sekumbang kitai ti nganti Tuhan kitai Yesus Kristus dalam pengasih Iya. Enti nuan nadai macha Bup Kudus tu menyadi, nuan hari-hari ka mutap. Mutap ngagai perintah. Mutap ngagai orang kin kitu. Tega tu, tega nya. Tang enti nuan nemu, nuan mesti ka ngintu ati nuan, runding nuan laban nuan nemu nuan diatu ukai sebarang orang, nuan ngi Tuhan. Amin. Nuan ngi Tuhan. Tuhan rinduka nuan. Ba bup Pengajar bagi ke 12 ayat 14 ku iya munyi tu. Semua pengawa ti digaga Kitai deka dipansik Allah Taala magang. Datai ka pengawa ti digaga kitai belalai dipeda Iya, nemu ka nya pengawa ti jai tauka pengawa ke manah. Lah, kitai enda tenda bejimat ti kitai enda macha Jaku Tuhan, kitai tentu ka ngereja pengawa ke enda ngelantangka ati Tuhan ti Allah Taala kitai ke udah nebus kitai. Kitai mega enda ngelantangka ati pangan kitai, bini kitai, anak kitai, kaban belayan, pemerintah kitai mega. Tang ti kitai udah belajar ke semua nya, kitai ingat semua pengawa ti kereja kitai. Baik kereja kitai terang-terang tauka kereja kitai belalai, utai nya ke dipansik magang nadai siti dilalai ke ba mua Tuhan. Nya alai menyadi sebedau hari nya datai, diatu kitai berubah. Ti kitai kala ngereja pengawa ke enda ngelantangka ati Tuhan, enda ngelantangka pangan diri, enda ngelantangka sapa-sapa, enda ngelantangka bini laki kitai. Tuhan adil. Tuhan enda bepilih mata lebuh Iya ngakim orang, lebuh bechara ke orang nitih utai ke dara kereja sida. Nya alai belajar meh kitai ngasi, belajar meh kitai manggaika pengidup kitai ba Tuhan. Amen. Semua kereja manah tu jai Tuhan sigi endang enda kala enda bebagi. Oh tu pastor enda ngira. Oh tu reverend iya enda ngira. Oh tu pelayan. Oh tu orang dah lama tu orang baru. Tuhan enda ngira nya. Ba Tuhan semua sama. Indu lelaki tuai biak. Nya alai ku iya madah semua pengawa ke digaga kitai deka dipansik Allah Taala magang. Datai ke pengawa ke digaga kitai belalai. Dipeda iya, nemu ke nya pengawa ti jai tauka manah ditemu Tuhan magang. Menyadi, baka ni Tuhan enda nemu? Nuan mikir Tuhan diau di serega? Kati nuan macha dalam Bup Kudus kitai ba satu Korin bagi tiga ayat ke 16 ku iya munyi tu, Enda kita nemu, kita ti rumah Allah Taala, Roh Allah Taala diau di dalam kita. Barang sapa ti ngerusak rumah Allah Taala, Allah Taala deka ngerusak iya, ku iya. Bejimat menyadi belajar taluk, belajar ngasi ke pesan Tuhan, belajar nangika Tuhan ti berkuasa atas semua iya. Amin. Kitai rumah Allah Taala. Baka ni tua ka ngelalaika penyalah tua sebedau tua ngereja iya dah nemu juluk tuju ati tua. Nya kebuah tua enda tau enda belajar nangi. Belajar ngasika Tuhan. Iya ukai diau di serega. Tuha tu endur iya diau diatu menyadi. Nya alai intu runding tuha, intu ati tuha awakka tau selamat ari semua utai ti nyadi ba dunya tu laban Tuhan nya Juruselamat kitai. Iya enggai meda kitai tinggal ba dunya tu lebuh iya datai. Iya enggai meda kitai lenyau siku pun iya enggai meda kitai lenyau. Tang iya ka ke semua kitai bulih idup ti meruan belama-lama baka dijanji enggau kitai tadi ba chut. Nyayang Tuhan Yesus Kristus. Agi deka mai kitai ba ngenang semua pengawa ke dikereja kitai orang kena nangingka Tuhan. Bup Pengajar bagi ke tujuh ayat 26 ke munyi tu. Tu jaku ke disebut Raja Solomon, siku orang ke pintar, siku orang ke bepenemu, siku orang ke berkuasa. Iya ngajar kitai jaku munyi tu ku iya. Aku tetemuka sebengkah utai agi ti balat ngerusak ari pemati, iya nya indu. Pengerindu iya tau nyintak kita baka panjuk, baka pukat lalu berang iya mayuk kita baka rantai besi. Tu pengalaman Raja Solomon. Ti ninga cherita Raja Solomon idup iya, iya siku orang ti bemberita. Nadai orang lebih ari iya ti nuan macha cherita ba pasal dua. Ah, abis pasal dua nuan, nama ti dikenadaika iya? Ari iya ti bepenemu. Sigi amat iya enda minta berekat, enda minta pengaya, minta pengeraja. Tang, utai nya diberi Tuhan nengah iya minta, Tuhan beri aku penemu kena aku merintah rayat aku ti mayuh tu. Ti enda bekeni ku aku ulih merintah, keni aku ngalau utai lurus, utai manah, utai jai, ku iya. Tang Tuhan ngemujurka semua pengawa iya. Tunan macha cherita Raja Seloma. Iya mayuh jelu tupi iya ulun beribu-ribu. Bisi mega ulun ti beranak ba bilik iya. Iya begagaka rumah ti besai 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 besai. Berapa rumah besai? Iya ngaga rumah besai nama kebuah? Laban setiap indu ke bajik raja-raja diambi nyadika bini iya. Bini iya ti enda salah ingat aku. 700 iku. Indu simpan iya 300 iku. Reti seribu. Enda patut tu begulai ba siti rumah ni enda gaga rumah ti semua ti besai-besai endur nya digaga iya. Tang ku iya, aku ngereja semua tu enggau naka pemendar aku. Tang lebuh kau belemati, sebaka ti begagaika ribut, semua nadai guna, nadai reti, nadai reti, nadai reti. Ti nuan macha ba pengajar bagi ke dua tu, bisi berapa kali iya nyebut mega, idup tu nadai reti, nadai reti, nadai guna sekali, ku iya. Semua ti dikereja aku baka ti ngenggam ribut, ku iya. Nyalam Tuhan Yesus Kristus. Nya alai ku iya madah, Aku tetemu ke siti sebengkah utai ti balat ngerusak ari pemati. Nama iya menyadi? Iya nya indu. Perindu iya tau nyintak kitai baka panjuk, baka pukat lalu berang ti mayuh kitai baka rantai api. Aku madah ditu, ukai orang indu aja tau nyadi panjuk, orang laki mega tau nyadi panjuk. Ti nuan ngagai pub, ti iya mayuh nuan, iya mega sama. Indu laki sama, taja iya madah indu, tang aku madah indu laki sama diatu. Mayuh orang ninggalka bini, mayuh orang ninggalka laki tegal kena payuk, tegal kena bujuk. Menyadi dalam Tuhan, kitai belajar nangi, kitai belajar ngasika Tuhan. Tang, ku iya madah, tang orang ke nangika Allah Taala ulih nyeliahka diri. Tang orang indu ke ulih nangkap orang ti bedosa aja. Ataupun orang ke lelaki ulih nangkap orang ke bedosa aja. Enti nuan bedosa bereti nya nuan enda nangi, enda ngasika pesan Tuhan, nuan ulih ditarit. Nuan ulih dipayuk, nuan ulih dibujuk. Menyadi belajar kitai nirika pengidup kitai ba pengarap ti tuchi sementara nganti Tuhan Jesus Kristus datai. Amin. Lebuh kitai kiruh ke orang di dunya tu, ingat Tuhan rinduka nuan. Tuhan sayauka nuan. Nya alai belajar kitai nangi, belajar kitai ngasika Tuhan. Semakin kitai nangi, semakin kitai ngasi pengidup ti meruan udah disedia Tuhan. Amin menyadi. Tuhan rinduka nuan. Aram kitai besampi. Allah Taala Apai kami di surga. Terima kasih ke jaku nuan pagi tu. Aku udah ngetu bejaku. Tuhan tang aku pechaya nuan Roh Kudus bejaku ke dalam ati kami semua. Ti ninga jaku nuan pagi tu. Ti betunga enggau nuan diatu. Nuan ngelawa ati kami Tuhan. Semua utai ti nyadi ba idup kami ditemu nuan magang Tuhan. Sebedau kami mansut kena mulut kami dalam ati lalu enda ditemu nuan magang. Nya alai Apai kasih ka kami. Kering ke semengat, kering ka pengarap kami semua. Taja pen kami bekurung di rumah tang kami enda bekurung dalam pengarap kami betemu enggau diri sendiri dalam sampi kami, dalam roh kami Tuhan. Kami lelengau ka begulai gempuru ba gereja nuan. Tang kami nemu Tuhan kuasa nuan ti mai gempuru ba bilik kami. Bisi tuju ti besai nuan ngasuh kami gempuru ba bilik kami empu Tuhan. Awakka kami terus menerus nitihka nuan sampai ke ujung dunya tu. Kami ngan jaku nuan ti madah, nuan deka nyereta kami sampai ke pemadu dunya. Dalam Matthew 28 ayat 20. Terima kasih Tuhan ke jaku nuan. Ajar kami taluk, ajar kami ngasi, ajar kami nangika nuan setiap maya Tuhan. Awakka kami enda nitih pengawa dunya tu. Awak kami enda nitihka penemu mensia, tang awak kami idup dalam pengarap ti bendar di mua nuan. Terima kasih Apai. Berekat semua orang ke ningaka jaku nuan pagi tu. Di dalam nama Yesus, Tuhan ti pengelepas kami enda besampi minta semua tu. Amen.